Ua cas hnub no es kuv mam hnov koj lo lus hais tias koj yuav kuv yuam kev xwb os yom? Yog kuv ntxov paub hais tias koj yuav kuv yuam kev xwb ntshe kuv twb tsis muaj lub neej coj los khuam rau koj ntev ntev tag npaum no. Kuv nim xav hais tias ntshe koj yeej hlub kuv tiag tiag tuaj hauv koj lub siab. Txawm phem thiab zoo los kuv thiaj li muaj lub sij hawm khuam cia nrog koj ntev ntev tag npaum no. Cas hnub no kuv mam hnov koj lo lus hais tshwm rau tej phooj ywg hais tias qhov koj yuav kuv yog koj tsis paub, koj yuav kuv yuam kev xwb. Tab sis tsis ua li cas li os, tseem tsis tau lig rau koj na. Nyob li ntawm kuv ces txawm hais tias koj tsis yuav kuv lawm los kuv yeej tsis tu siab li os. Kuv tsis tu siab rau koj, tsuas kuv pom koj mus tau lub neej zoo zoo xwb kuv yeej zoo siab lawm. Peb ua neej nyob ces hais kiag hais tias yog nws yuav yus yuam kev ib yam nws hais xwb. Txawm yus ua neej yuav hlub nws npaum li twg los nws yeej tsis muaj lub siab yuav los npuab yus.